ngathi ibhasoni wathula. Uthuba usuka apha nguNtshuntshe waseBongane. Nam ke bazali ngizongqina ndiyamazi uNtshuntshe Bongane. Ndinguvayisi waseBongane kubani le ngxoxo. Wadanduluka ngenzwekhulu. Bawuntondela xa ndijonga le vesi ithi the call forgets about the situation and continue to bless the surroundings. Kubantu besiXhosa ke kuba sisesayithini. Uyilibele indima kuyo yobantu. Wathandazela le ndawo. Khona ukuze ugcine babanjwa azomzozakalisa. Bazalwane bam, ayikusuba namhlungu ifemeli kaNtshuntshe kuphela. Ngokuba vayisi wam babe kunjalo ngesingazange sanxiba ezi zambatho. Kodwa libethile nakuthi nxeba bazali bethu. Sesithi ke ngoku masinikhumbuze okokuba lo mzalelo esithi nje ningazonzakalisi ngokuba kukho amaxesha nokuba ebeyintoni uNtshuntshe kodwa nizamcinga. And yet kukho abantu abazawungena babuze kulaa mzalwane wayehlala apha kuthiwa nguNtshuntshe. Nimane baxele uba sele nambeka zibuye izivubeko. Sithi ngxele bazali. Xa ndizabuyela ndiniyamiseke kweli bala noba ngoku ebanjiwe ucingela umgcini mabanjwa wanga ufana noAsa ezawujonga nomkhosi. Akayijongi imeko le yokuba kukho abantu abazamatheka waya kuThixo wakhe ecaleni wathi Thixo nakule meko soyame ngayo ngoba kule ngxokolo size ngayo. Ze nitsho xa kunzima. Nimani licenga uThixo. Athi umqulo wasewisile zonke sigqibeke zonke kuthi tshabalala konke ube kodwa uThixo esahleli. Sizosutha uThixo njalo ngoba xa imeko zisondela nimkhumbula nazi uThixo ukho ezindaweni zonke. Atho umuntu zaphala lenyembezi. Ngakucinga ngabaninzi abangasekhoyo. Mhlawumbi nizawuthi ngokubhubha kaNtshuntshe nicinga abanye abantu ebenimabuza bekutheni seniyeke kube nje ngoNtshuntshe. Kodwa sithi ngxengu zenezingazonzakalisi. Inkumbulo zeminyaka all is well. Mkhululeni lo mzalwane ayophumla inkosi yakhe ngoxolo.